Bekir Çoban-zadeniñ biz qıymetini, çoq yazıq ki, daa ali tolusınen añlamayıq, bilmeyik. Bizim edebiyatımızda, medeniyetimizde, ilim dünyasında pek böyle bir yüksek bir seviyede insan, onıñ bilgilerinen daa ali bugün de bugün türkologik dünyası qullanmaqta. Öz elyazmalarını yetmişinci senesi Gülşen hanum İbadlayevağa bergen ve bu insan onı Bu küngece saqlap ve çoq, Allağa şükürler, bu elyazmalar Nariman ocamız Abdulvapovnıñ eline tüşti ve on üç senesi, 2013, on bir seneleri Yañı dünya gazetasında basılğan edi.